Kosonlo ko, damnang bo, arni sohik ong, tang lap-un-elo pini arni isivet ke. Thalang bo ko, pi-o nang, arni so-ik ke yo. Arni ta le ko, ahut pen sohikji arni, ahut pen so-ak ti. Im te ko, sek ring ti. Alom so sang sinang bo ho, arni sohik ong. Kosonlo ko nang e? Arloso en abirta ke ingsamri bo, thangta arju thulongle. Arloso ke-en ke aphi alam lo ko. Neke la sok mi ma mi mi ma si kemathalo, lang ta ave yo, arve ta jangje. Lale alam mangi. Ai ko nang ta. Kalang kalang ko. Lang kave pen mathai matha meme. Te nang kachiri lok melo ko, non anke nang along sai nangrapdun abang dopo ke, nang cherap ra ri dopo. Cholo ko, arloso ke-en alam chethan nangnelo. La ne nangthan alam ke nang arju nangnelo ko. Mo ke longde ong ra mo ke. Risomar kangtang do ham thekthe ko, pahin pan thekthe mo ke. La-an sadi kali ko neta. Longde ong te ongsopi dolang jo. Nang ke, hala nang ongsopi ale chonghong bom na ko, dampo neke. Halang te ko sarmarso ho, kam klem ina. Sarmarso pu chehang bari ko, mo nang reng soda. Ante nang men si Bura Sing putang delo bo. Khomia alam e Bura ke sar ano. Ke nang e sar o-elang ko. Hasi sarmarso pulo. Te ne men si sarmarso puchot mati ko. Ante nang men anta risomar kangtang pulo he. Mo ke rit anta phone de, rong anta phone de dei ko, nang ke pahin tanpo dei. Lam ni ri ti ko nang lason he. Ote pu jolpang hadak van de noi ma. Hadak pi ko oi. Sulom ke adim ave, hadak van de ko. Bak ko nang e. Nang ongsopi adu thukok ma, jolpang nangthon mang ta adu thukoklo bo. Ano ong hem te bok hem ning pulo ke. Ta choklo, jolpang nangchona. Da. Yo, te pu jol hadak pi kangkok po de. Mo chor po. Oh. Khang thibu. Iko hai ong lagi. Pako nang hidi sai klem joi muchot po mati, jolpang nangthon mang dopo mati. Khang chegu. Ulang ko. Akleng bang dolang. Pu kalilo, ne isi bidi nangthanpo. Akleng tame, akibi aphan tame inghuam dano na. Hui ke, adai nangpati pu ma, pa. Choklo ti ko, chonghuam dano. Hui ko, lahai bidi nangthan tari. Deh, jolpang chonang. Deh, kalau mana? Orang pu mo. Te jolpang neli laso, arloso alam ningje reno. Ha, plang klip dong. Cholo. Oh, korpi. Kosonlo? Nang te ta bang ave, jui dam nang bo. Ha? Eh, kalau chok mate ne vangpo, dei. Komat korpi korpa lo? Kaita la phone kachingki, laso phone angvar pidak ma non mat. Eh, sarpi nang hem si do he. Ini jo kachingki kita. Oh, la nang sarmar tangte ta banghini bangkethom chingki bomlang ke di. Theleng. Konat lo kachingki ke nang bong. Korpi aphan si kachingki chot le. Korpi, korpi. Bang ko-an si korpi kedo lo ha? Non mang ta non ma, non mang ta non ma. Konat lo de korpi. Nang hede mek prok jok ni, nang mek aso nang horlap na. Ya, langtha. Na pu piso eno eno non theklonglo bo. La bang ning chedok de lang ke latum ke. Pini pen anpar phone chingki nang theklonglo de nangpo. Ha? Sabo ni, sabo. Dek ko sarmarso nang aphoji. Bang aphan pudun tabe kalilo, nang methang ta lo. Su sarpi yo. Thonun-etlo mun hai. Nanglitum nangkethan ateng thondamlo. Lapen non ke hem ta damthupo pulo. Damtong ra ma mun hai, dotha tema. Hem sai do-o, alam abang ke lasi dampo pulo ni. Oh, kalang ma to ante to. Dampo ante. To-ik tha tema mun hai, neli sopo ta nangkelip bolle. Chelang kang-ik pino. Choklo long hai, arnivang ta theklonglo ke. Damthulang. Hau osomar aphan chelang ding te chijinso ta meme. Kalang kalang lo ti. Tame ongso kachingki no ateng vote. Chepadon dang tung ti niki. La ne bong atum aphan nang sorsar piveri nang ta. Pilo sorsar sedetpo, la-an kesedeng ni renti le. Nangtum ke sedeng de, nangtum puriyar ke. Sedeng, sedeng ke, tame netum kachinghon ta do ho, netum ke. Lasi nangchinghon o lo ke ma. Ye lam ni dong, tung chintan sa ke. Kai hidi sun se bang je pini ke, hidi kesun. Pitong cheplangji ne, arve tong jangre ne, pi arni tong sore ne ho. Bo, kai asung bom tangdetlo bo. Thek kai bang ke ne, hidi bang sun se pulang dam apri apri lo mati bo. La ningkan si pa phong le sun ta chodor. Ningkan si phong le sun nei tang ho. Pini ke, arve tong nang jangre pune pilo ne ho. Sun pai te yang patherak ra. Cholo ne dampo. Kedam le lang ho dam nani tha ho, chingki nang ason do lang ho. Pili lo. Ho na ong sopi banghini vet do. Inut ma inut kecherai dun nangpo, akleng aphan nang ma, kebi bang aphan ma ho. Hepa, kemen dun nangpo ya le ne, kroikre. Ho, lason hako pen ta aron dolo ho. Hako ke hako lo non e, prek lo non e. Dodun de son e. Neli ke nangpai aphan ningkan kethom le ma ke nemen dun nang ho. Nang ta. Lake nang methang lo, nangphan nang dodun noi pu ne pu nangtoi te ke. Nang methang si nang dodun ret pulo. Lo lo, nangtum chedan dun, ne ke men dunde anta. Lake susar bura methang alam chethan dun re, kai chingki pame longle jo. O ahok alam lo mati. Ante ke methang alam ri than the te. An men-etlo ma? Men-etlo ik. Hordam da ante. To ne hordampo ik. To. Kosonlo, mehai, birta ke mesen lang bo? Mesen lang. Nangli ke sikar damde ajir dinglen lo ma pilo mehai? Nonlom habit kedam na theklongle. Neli nonlom damde, ne ok rengno ma. Oh, neli kalang ke kalang lo. Neli ta arnisi lom dam. So, alam nangkarju pon-i puti. Nangli hele en-elo pulote neliphan nangjor-ik dano. Hele ke ongsa nangjor dun-elo. La ningjir banghini angbong komat aphan ma. Piso kemen nangkedodunji. Aning keding aphan bangsi panong pitikang. Eh, kalang ma. Ason pulote me-ong chotlo, ne. Lasi nangli along chibi-ik vet no. Neli along kaprek lang damthudetpo. Ning oi der nong sa. Lake, chepang-e lilo. Kaike lason veri de. Na me program po ke. Pola, pe da pe nu phe, jo an kelang ni cha. Sai ta klem jok phlot, kachepang-e, kachepang-e lok lok. Dak kedo kenang ason kereng me kelong thai avelo bon. Ningje lang ma. Ningje, ningje no to. Na arju dun dingpo. Ne kebarji pulote nang theklong un-elo. Therak kame kave. La sarmar tangdet ta chepang-e pon pame kapo along along dampo. La arloso korjang cheputai dampo. Therak le mane. Ipiso aphan nasi katherak thai dun nang lama. Oh, lapu ta nang thak dun hai lang. Ne iphan hangpo nang patheng thop thop isala. Susarpi ho. Soda chiplang hai lang ayu. Ote, pada bhala e-ong kevang ahut e-i kipudun alam ahok ma? Ahok lo bong, e-i kipu ta. Itum aphan nangkematha ajoine lo. Itum madubin le chingkiji sita, ladak piso nangmendun nangji. La-ansi itum chedun longpo. Ante e-ik alam kroikre pen patepek pote kosonpo? Lason pulote e-ik si therak memepo, aning ta oilakpo. Lason pulote itum aphan kenangchingki hai abang avelo bote. Non malom ke piso kemen pu alam kechethan abang avepinlo ke. Doji pu bong, lahai ke matha nangnelo. An kecho kalilo ho, thalang ho, nang-ong aphan hang ham tha ho. Nangtoi ra ma pa, nangtum le dam ta choklo, ani ti boke. Than si dam hai tang de nangtoi ra ma. Pilo nang korpi atum aphan therak nangpo ke, masi korpi aphan je therak hurlo, therak nangnelo. Ne tong therak lo he. Dam puno ma non ma ante. Kedam haihe si damdedetlo bo. Akorpi atum aphan chetherak rong bote kosonsi arloso ke-en thek lang. Oso jok du. Suni payu atum aphan si hai atum ko. Lao ne non dampo. Oh. Oh. Ne ke bang ave. Oh, choklo ante. Tepo. Lang isojun kangtham mati. Chokpo. Mo ongsar vante nepei nangkehang pu than tha. Damri tha di Tepo. Nang rongsopi damji ma? Nang rongsopi damji pulote ne ta nangdun lang. Asap o sai dochet. Damra pesi pon labo Tepo. Oh, damji ne, damji ne. Mo damji pute ang birta po.